Godmorgen. Ullumikkut arfininngorneruvoq. Pilersaarutaagaluarama sivisuumik qasuersaassallunga kisianni naaperput festerpalukkami makiartariaqassuaq 11-inngorpoq. Aamma halv time qaangiuppoq appimmat. Weekend kingulleq takisoorujussuuvoq guide-nooritaaratta. Taavalu saniatigut Visit Greenlandimi aamma ulapittaqattaartorujussuulluta videolioqattaaginnaavilluta. Ullut taakkunani videoliutikka atortussaassagakka, vloggersinnaananga. Immaqa siutequserlunga imaattulerpunga, sineqqinnialaalerpunga, ilumoortumik sinnakittaarnikuugaarama sinittariaqarpunga qasuu. Massakkut Issittorujuuvoq. Ullaap tungaa apigaluarami massakkut anorleraluarami massakkut apiinnarpoq. Brugseniliassuuvoq ima sukkatigisumik. Brugsenimi apuuppugut. Killueriaaseq torrila. Taamani angalasassagaluaratta. Panakaalitipulitila. Ting! Ja. Joqqerujo. Unnugu neriartoqqusassagaq. Inimini orneqanngilaq. Ingammik. Qanormaa. Godmorgen. Godmorgen. Ullumikkut sapaataavoq silagissuaq. Snescooterilersipput. Suliartorpugut massakkut. Brunch. Hotelimi. Ja. Aa, kiisa. Qanoq ippa? Aamma. Uatsi taakku. Qanoq ippa? Maanna. Nunguppakka. Massakkut Pisiffimmeerujoq. Pisiassakka. Iluaraasaarpit? Ila imaagitigissaluarama. Hej. Hallo. Massakkut. Aa, usimaa mikrofoneqartussat. Atat. Massakkut heliportimiippunga. Siiva utaqqerujoorpara. Heliport parnaaqqavoq. Qanoq iliussanerpunga. Kisianni isikkivissuaq takkuu. Isikkivik. Ai. Noin. Soja. Piip, orsaruakkit. Illertilaaqqilaarpoq seqineq tarreriarami ullumi nuannersikuttoorsinnarlugu. Silagikkami. 32 liter. Eller. Hej. Hej. Sorujuk. Qinittaasuata iluamik ingeqqeqqeqqeqqeqqinnaarlu. Iluaqqeqqeqqeqqinnaamik. Ingillu. Suliorpoq. Illit nasassat. Taava unnugu naammasseriaraluassavat aqagu atorniassavat Nuummukaleruvoq. Lux. Taamaattumik issataassavaa. Ikkumi. Ja. Tassa. Ai. Sappa. Massakkut inboximi alakkaaraalerpugut, Lallaatimukaraluaratta en timemik utaqqisussaassagatta. Siiva utaqqikatassagami arfineq-marlunngoreerami. Taava massakkut Qaqortormiut imaattuat. Sharon Pong. Aamma parnaaqqat. Sutussanerpugut. Paasinarsissaaq. Matoqqasaarnikut Brugsenimi imaattuinnalerpunga. Siiva ingaannalerpoq mamartorujunnik. Iggarissoraa. Omkredsi kukkusoorsimagakku kiisa. Medaljon. Qaanneq qitsuinnaq. Aa. Luksus. Aappalaartumik nerisartuulluni. Neriniartarfigisussi. Naammasseqqammerpara. Suli mersugassaaq. Torrak. Ja. Kusanaq. Ja. Naa, sanimut. Ajorpallak. Takuuk. Ajunngilaq. Mikisuaqqamik qilersilertik. Vloggi tamaanga killikkallalerparput nalunaaqutaq aqqaninngorpoq. Ajunnginniarisi, takoqqiliivippugut. Ullut tamaasa vloggerniarsarissavara, malinnaaniarisi eqqaamallugu, qanormaa amerlisikkusuppakka assut Kalaallit Nunaat flat rate-eqalernikuunera pillugu. Kammalaatissinnik eqqaaniarisiuk aamma malinnaaqqullugu. Ajunnginniarisi, takoqqiliivippugut. Bye. Ingerlaarujoorpoq nerisassanik pisiniappallaata sila is.